Mna ke kuthiwa ndwebile. Mna kaloku kuthiwa ndwebile. Into ebanga uba kuthiwa ndwebile yintoni? Mna andinayo yonke laa nto yobana ngaba umntu andimazi then andizumthethisa. Umzekelo, sizi-security. Njengoba sizi-security asazani mos, uqashwa kwikhampani udibana nomntu ongamazi then uyoba se-guard room, uyosebenza 12 hours. Incoko ndiyayi-inishiyeyitha mna ngokwam, ndiyiqale futhi ndimncokolise umntu. But into ebalulekile yintoni? Ekuncokoleni kwam naye umntu ndinesimamva. Into ethile bhuti, into ethile sisi, into ethile mama, into ethile tata, ngokumjonga kumntu uba umdala kangakanani. Uyayazi into yobana ngaba abantu abangoomama babiza kanjani. So ke ngoku mna ayinzimanga loo nto kum, ayinzimanga loo nto kum. Mna ndithetha noba ngubani umntu, noba ndifike ndabaphi, as long as ndifike ungumntu othethayo nam ndiyavuleleka ndithethe kuye, singancokola kuse. So andinayongo ingxaki yokusoshiyalayiza such that abantu abaninzi bathi when I was saying I'm relocating, then they said to me, it's gonna be easy for you to relocate because you are social. Nam ndinezam ii-moods, nam ndiyakwazi uzivalela ndingafuni uthetha namntu. Nam ndiyakwazi uzivalela kodwa ke ngoku andizude caba ndizuthetha nabantu ngenxa yoba kutheni. So ngoku ndiyafika apha emsebenzini, abantu batsha, ncokolisa wonke loo mntu mna naxesha laloo nto. Sizophangela sonke at the end of the day. Sizakwazana noba sizanani nini, qha ke ngoku mna iprocess ndiyenza very short. Yenza very short iprocess.